Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, perkenalkan kami dari kelompok 3. Di sini kami akan memaparkan atau menjelaskan materi tentang peredaran darah pada makhluk hidup. Baiklah, saya akan memperkenalkan anggota-anggota kelompok 3 yang terdiri dari 2 orang, yaitu yang pertama saya sendiri, Fadila Damayanti Putrian Ali, dengan NIM 1514191130. Selanjutnya teman saya. Baiklah, yang pertama saya akan menjelaskan tentang apa sih yang dimaksud dengan sistem peredaran darah. Sistem peredaran darah pada manusia adalah sistem yang mengedarkan darah dari jantung hingga ke seluruh tubuh dan kembali lagi ke jantung. Baiklah, yang kedua yaitu memahami sistem peredaran darah pada manusia beserta fungsinya. Sistem peredaran darah pada manusia memiliki peran yang sangat penting bagi tubuh. Tak hanya mengalirkan nutrisi dan oksigen ke seluruh tubuh, tetapi sistem ini juga berperan dalam proses metabolisme. Oleh karena itu, penting untuk selalu menjaga kesehatan dan kelancaran sistem peredaran darah. Sistem peredaran darah juga atau sistem kardiovaskular terdiri dari berbagai organ yang memiliki fungsinya masing-masing. Sistem organ ini memiliki tugas utama yang mengedarkan oksigen dan nutrisi ke seluruh sel dan jaringan tubuh. Selain itu juga sistem peredaran pada manusia memiliki berbagai fungsi lainnya. Di antaranya yaitu yang pertama, mengeluarkan sisa proses metabolisme berupa karbon dioksida melalui paru-paru. Yang kedua yaitu menyalurkan hormon ke seluruh tubuh. Dan yang ketiga yaitu menjaga suhu tubuh agar tetap stabil. Dan yang keempat yaitu mempertahankan kinerja dan fungsi berbagai sistem organ di dalam tubuh. Dan yang terakhir yaitu mendukung proses pemulihan luka atau cedera lainnya. Baik, selanjutnya yaitu ada organ dalam sistem peredaran darah pada manusia. Organ sistem peredaran darah pada manusia yang pertama yaitu ada jantung. Jantung merupakan salah satu organ vital dalam tubuh manusia yang berfungsi untuk memompa darah ke seluruh tubuh. Jantung terletak di bagian tengah rongga dada, tepatnya di bagian belakang sisi kiri tulang dada. Ukuran jantung orang dewasa kira-kira sedikit lebih besar dari kepalan tangan. Di dalam jantung terdapat 4 ruangan yang terbagi menjadi 2 bilik ventrikal dan 2 serambi atau atrium. Serambi dan bilik kiri jantung berisi darah bersih yang kaya akan oksigen, sedangkan bilik dan serambi kanan berisi darah kotor. 4 ruangan di dalam jantung juga dilengkapi dengan katup yang berfungsi untuk menjaga aliran darah yang mengalir ke arah yang tepat. Baiklah, selanjutnya yang kedua yaitu ada pembuluh darah. Pembuluh darah adalah bagian dari sistem peredaran darah yang berfungsi untuk mengedarkan darah dari jantung ke berbagai organ dan jaringan tubuh maupun sebaliknya. Ada 2 jenis pembuluh darah di dalam tubuh, yaitu yang pertama ada arteri. Pembuluh darah ini bertugas untuk membawa darah yang kaya akan oksigen dari jantung menuju seluruh jaringan dan organ tubuh, kecuali pembuluh arteri pulmonalis. Darah bersih dipompa keluar dari jantung akan melalui pembuluh darah utama yaitu aorta dari bilik kiri jantung. Aorta ini kemudian bercabang menjadi pembuluh darah arteri yang lebih kecil atau disebut dengan arteriol yang menyebar di seluruh bagian tubuh. Yang kedua yaitu vena. Pembuluh darah vena ini berfungsi untuk membawa darah dari seluruh jaringan dan organ tubuh untuk kembali ke jantung, baik dari seluruh tubuh atau dari paru-paru. Pembuluh vena besar atau vena cava membawa darah kotor yang mengandung karbon dioksida dari seluruh tubuh
untuk dilarikan ke paru-paru dan ditukarkan dengan oksigen melalui proses pernafasan. Sementara itu, vena pulmonalis atau vena paru membawa darah bersih yang kaya oksigen dari paru-paru menuju jantung. Selanjutnya yang ketiga yaitu adalah darah. Darah adalah komponen terpenting dari sistem peredaran darah pada manusia. Darah berperan sebagai pembawa nutrisi, oksigen, hormon, dan antibodi ke seluruh tubuh. Tak hanya itu, darah juga mengangkut zat beracun dan sisa metabolisme seperti karbon dioksida untuk dikeluarkan dari tubuh. Darah manusia terdiri dari atas beberapa bagian yang meliputi yaitu plasma darah. Plasma darah merupakan cairan berwarna kekuningan yang mengandung berbagai zat penting seperti hormon dan protein. Yang kedua yaitu sel darah merah atau eritrosit yang berfungsi sebagai pembawa oksigen dan karbon dioksida. Yang ketiga yaitu sel darah putih leukosit, yaitu merupakan komponen utama dari sistem kekebalan tubuh. Sel darah ini bertugas untuk mendeteksi keberadaan benda asing yang berbahaya seperti zat beracun dan kuman, lalu melawannya agar tubuh terlindungi dari berbagai penyakit. Dan yang terakhir yaitu ada keping darah atau trombosit, dibutuhkan oleh tubuh untuk menunjang proses pembekuan darah saat terjadi luka atau cedera. Baik, selanjutnya yaitu kita masuk pada mekanisme sistem peredaran darah pada manusia. Yang pertama yaitu ada sirkulasi pulmonal. Sirkulasi pulmonal atau sirkulasi paru adalah aliran darah dari bilik kanan jantung ke paru-paru dan sebaliknya. Karena rutenya terbatas, sirkulasi pulmonal tergolong sebagai sistem peredaran darah kecil. Sirkulasi paru berlangsung saat darah yang mengandung karbon dioksida dari sisa metabolisme tubuh kembali ke jantung melalui pembuluh vena cava. Kemudian darah tersebut akan masuk ke serambi kanan dan diteruskan ke bilik kanan jantung. Dari bilik kanan, darah kemudian mengalir ke paru-paru melalui arteri pulmonalis untuk ditukar menjadi oksigen. Darah yang kini sudah kaya oksigen kemudian bergerak ke serambi kiri jantung melalui vena pulmonalis untuk diedarkan ke seluruh tubuh. Baiklah, yang kedua yaitu ada sirkulasi sistemik. Sirkulasi sistemik ini disebut juga sistem peredaran darah besar karena membawa darah dari bilik kiri jantung ke seluruh bagian tubuh dan kembali lagi. Sirkulasi ini berlangsung ketika darah bersih yang kaya oksigen di serambi kiri mengalir ke bilik kiri jantung untuk disalurkan ke seluruh tubuh melalui pembuluh darah utama yaitu aorta. Aorta adalah pembuluh darah terbesar di tubuh yang bercabang. Selain mengalirkan darah ke seluruh bagian tubuh, cabang pembuluh darah ini juga mengalirkan darah ke otot-otot jantung. Darah yang dipompa melewati aorta akan terus mengalir hingga ke bagian tubuh yang paling ujung. Di setiap bagian tubuh terdapat jaringan peredaran darah halus yang disebut pembuluh darah kapiler. Pembuluh kapiler memiliki dinding yang sangat tipis. Lewat kapiler inilah oksigen dan nutrisi diantarkan ke sel-sel tubuh. Setelah itu, darah akan kembali mengalir kembali ke serambi kanan jantung lewat pembuluh vena kecil sembari mengangkut zat sisa seperti karbon dioksida untuk mengalami proses pembersihan darah. Semakin mendekati jantung, ukuran pembuluh vena semakin membesar. Baiklah, kita masuk pada yang terakhir yaitu gangguan sistem peredaran darah pada manusia. Aliran darah yang terganggu dapat menyebabkan kerusakan pada organ tubuh sehingga menimbulkan berbagai penyakit serius. Berikut ini adalah beberapa macam gangguan penyakit yang dapat terjadi yaitu seperti hipertensi atau tekanan darah tinggi, sumbatan pembuluh darah arteri, penyakit jantung koroner, dan gagal jantung atau gangguan irama jantung atau aritmia. Gangguan pada sistem peredaran darah merupakan kondisi berbahaya yang tidak bisa dianggap remeh jika tidak segera diobati.
Kondisi tersebut bisa menimbulkan komplikasi serius, misalnya kerusakan organ dan bahkan kematian. Oleh karena itu, pentingnya bagi siapa saja untuk selalu menjaga kesehatan sistem peredaran darah dengan cara menerapkan pola hidup sehat seperti berolahraga secara rutin, mengonsumsi makanan yang bergizi, dan serta menjaga berat badan tetap ideal. Demikian pemaparan dari saya dan akan dilanjutkan oleh teman saya yaitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aulia Utami Putri Ibrahim, NIM 1514191178. Nah, pada slide ini saya akan menjelaskan tentang sistem peredaran darah pada hewan. Nah, ada dua macam sistem peredaran darah pada hewan, yaitu peredaran darah terbuka dan tertutup. Pada sistem peredaran darah terbuka, darah yang mengalir ke seluruh tubuh tidak selalu melalui pembuluh darah kapiler. Sedangkan pada sistem peredaran darah tertutup, darah yang mengalir ke seluruh tubuh melalui pembuluh darah kapiler. Nah, berikut ini adalah peredaran darah burung. Nah, kita ilustrasikan bebek yang termasuk keluarga burung atau Aves. Nah, bagaimana peredaran darah burung atau bebek? Nah, organ peredaran darah pada burung terdiri dari jantung, pembuluh darah arteri, dan pembuluh vena. Jantung burung terdiri dari 4 bagian, yaitu 2 bilik atau disebut dengan ventrikel dan 2 serambi atau atrium. Nah, proses peredaran darah burung yaitu bilik kiri memompa darah ke seluruh tubuh. Kemudian, sistem peredaran darah reptil. Nah, kita ilustrasikan buaya yang termasuk reptil. Nah, bagaimana peredaran darah reptil? Organ peredaran darah reptil terdiri dari jantung, pembuluh darah vena, dan pembuluh darah arteri. Nah, reptil memiliki jantung dengan 4 bagian. Pada 4 bagian jantung itu terdapat 2 serambi dan 2 bilik. Yang ketiga, peredaran darah mamalia. Nah, kita ilustrasikan beruang kutub yang termasuk mamalia. Nah, bagaimana peredaran darah mamalia? Organ peredaran darah mamalia terdiri dari jantung, pembuluh vena, dan pembuluh arteri. Jantung mamalia terbagi menjadi 4 bagian, yaitu 2 bilik dan 2 serambi. Mamalia memiliki sistem peredaran darah ganda, yaitu darah melalui jantung 2 kali. Nah, proses peredaran darah mamalia yaitu bilik kanan memompa darah ke paru-paru melalui pembuluh darah arteri. Kemudian darah keluar melalui pembuluh darah vena ke serambi kiri dan masuk ke bilik kiri. Nah, dari bilik kiri, darah mengalir ke seluruh tubuh dan kembali ke jantung melalui pembuluh darah vena. Nah, proses peredaran darah mamalia sama seperti burung. Darah burung dan mamalia yang mengandung oksigen dan karbon dioksida terpisah dengan baik karena bilik kanan dan bilik kirinya terpisah. Nah, di slide terakhir ini adalah gambar-gambar di mana ini adalah contoh peredaran darah pada hewan. Baiklah teman-teman, terima kasih. Itulah materi yang bisa kami sampaikan. Lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.